Anao tegna ela velogno vai avy sila vai avy silama mazana. Anao tegna ela velogno vai avy sila vai avy silama mazana koa satria mampamamazana koa azy tsaonareo koa zegny mandray raha zegny antendriny koa satria zay niaraka nira désolé. Désolé iranay igny zegny zegny ira izy zegny mamanjaza fô ny tambitambezy namegna tomobile namegna volamena namegna salon complet ary boiny ke mbola non mana fo zegny izy Bognoli Feldman Marcelin volagna hoe wala velogna anao Jerry enganio lambany akoho ariro. Merci beaucoup Marcelin. Atko misy hoe oviagna tonga aminay Tamatave izy Joymar aty anao Jerry famille anao vahoaka ny Tamatave. Programme zegny alamitsika amin'ny début janvier zao ho an'izay olo angala Jerry Marcos zegny afaka magnantso tsara be. Zay ndraiky fa misy programme mois de mai jiaby fa presque feno agny fa alohan'izegny mbola misy azy tsifotsiforagna hely dia afaka magnantso numéro ny manager zegny 034 14 354 76 dia misy hira zay omaly samako nareny fa mety efa discript de siregny tsara siregny tsara zova raiky te ira nazia zegny mivolagna misy ira regninao irana chérie anao io tiako marigny lavitra anao nety sahiragna mitady lavitra anao iranazy igny slow zay mbola reraka tourné soranao zegny zozokeo izy sy monda zagnahary ampanao ie tsy ampy torimaso kombo enandre enandre fô zay igny nandeha satavy niala lettre samedi arriva non vendredi arriva dimanche matin 4 heures du matin zay tonga fe vavategny zay vao nandray 4 7 heures de temps vo tonga ta satavy zay nipody avy tokao zay moa zany fa nisy panne edy tomobile nambarako anareo teo igny sprinter anay panne koa najanogny Tamatavy nata Brickaville nangala tomobile hafa zegny raha azonay sindry amin'ny fahasahirana mitady vola ty dasy mbola tsotsiariko commentaire maro ty ninaka ndraiky tsy question fa joyeux amin'ny artiste malagasy jiaby anao no tegna mahay mampandihy olo hoizy Joymar. Merci Joymar de za koa raiky ty tsy oton'olo mijapy Gelatop salut coucou ino ndraiky teninao ato oui Gelatop hoe ninaka ndraiky tsy question fa juste pour ino manafo losoranao Gelatop pour dire oui za tegna reconnaissante aminareo mivady fa anareo tegna olo tsara fô sady tia olo malgré les pagnaratsy mahita raha koragny fa zay olo proche mahay no mahita toetry tsara anareo. Merci Gelatop anao baka anao marikitra kedy koa mivolagna contraire an'izegny mino ka olo fa izy koa le tsara magnanjay ndraiky tandrinesany sasany fa fô mino ny sasany ka misy sasany ndraiky koa fa raha ka tsy tiagna baka izake mivolagna zegny tiokeo za ataotsika hoe verte zegny couleur antio za noho izy tsy tianao atao verte eo anao izy noir zegny ataony discussion olombelogno zany amezanjanahary magnano choix izy edy koragna teo misy olo nandalo tamin'ny commentaire teo hoe idirany ato juste andeha noratra fa hoe gadogninao tsy tiako izy nefa za tsy tia lala hoe misy olo tsy tia gadogninao satria zegny fiaignana le positif fo no tiako hoe
Satria zegny mahatonga tegna miezaka. Olo maro jiaby reto zao mahafinaritra. Tiako mahita le magnano Mailano Winters. Coucou vous anao. Salut Germanie, tomsoa bonjour. Zay Mayotte koa Milano. Zezé Maore. Zezé Maore. Akory. Ya, ok Germaine. Ari Keira ty ombiagna anao mba mandeha Dubai aty. Za tokony efa nisy programme zay ndeha Dubai amin'ny début-ny taogno ty fa miankina amile olo mpikarakara, misy frère zay mpikarakara fandehanana artiste efa nikoragna fa ela zay na za tsy haiko nagnano prévu en time fa mbola nisy raha nala amin'ny elo ke sady za mo nagnano mariage, nagnano fidiran-tragno tantala igny tsy possible zegny le bonne année. Fa mitogno vaovao ty tokony mbola misy possibilité ho agny Dubai raha sitrapony Zagnahary iny karaha jiaby tanteraka noho ny sitrapon'Andriamanitra. De mivolagna ka Wiz Jayan Saron Saïda. Bonjour Jerry, mariage lettre igny za 20e anniversaire de mariage za fady. Tianao volagny zegny mariage lettre igny sa 20e anniversaire zay donc raha tianao mitanina. Valiny zao izy zay ny madame na zegny zay da asasioko anao sarinazy mbola ato fô ambokoko anareo zegny amizegny anareo maharaka anao le magnontany Jayan aiza moa zany agnampahagnatsika azy io zegny zay mbola hely za fa tsara sary io madame na tamin'izy mbola 19 ans tamizay mbola tamin'ny voniaraka tamin'ny 2003 izy zay raha tsy diso za le sary tiako volagny moa tsy mahadiso za de tamin'io zany 2003 zegny efa niaraka zahay atsika zao 2024 2003 sy 2023 tambaro firy taogno zegny niarany 20 taogno zegny edy ave iza amizay tsika zay avy amizay nagnano mariage tamin'ny 2006 nareo magnontany za mezagna fafampo mangilitry zala raha ty io zegny sarinay mivady io livret de famille olo ka fa misy raha io livret de famille gnarany bokiny mpianakavy tsy meta tsara ty dika zegny marié zay takeo tamin'ny 2006 dika zegny 2023 tsika fito ambin'ny folo 2024 avaka tsika zao fa fito ambin'ny folo taogno valo ambin'ny folo taogno amin'ny taogno ty zay vita mariage tamin'ny la mairie zay vita mariage dia niteraka zahay io zany kane da sokafigny hely i raha ty fô zay io zany kane Jayane araiky Jeff ambony lela araiky viavy io Jania fikara vazaha koa ny sorany ty fôty mamandriboka métis io zegny zahay nahazo zaza tamin'ny 2009 zay niteraka Jeff 2011 zay niteraka Jania zay io zegny zary fa bébé tamin'ny collision amizay nalaka sary io sariny vita mariage tamin'ny 2006 donc asy mazava aminao amizay le fagnazavako hoe madame ka marobe olo tsy mahay izy soranazy miôvaôva ndraiky izy frisé volonazy frisé ndraiky izy magnantsotra volo grande dame be izy ake na za fa karaha monsieur be koa karakaraha zegny misy izy ndraiky mahazoazo aigny ely matavitavy zegny zegny le tsara mazava amin'ny Jayane zegny le
mariage netegny zegny azaveko amizay mariage netegny zegny mariage nony zahay efa marié zahay tagnatiny 17 ans tapakevitra zegny zahay amle fahasoavagna maro nameny Zagnahary zahay nitady zaza zahay niteraka izy nitady asa izy mo niasa efa niasa izy tamin'ny compagnie aérienne zegny matonga dray tragno misy zay vitanay sy misy sarina avion io iasa amin'ny compagnie aérienne izy irana mandeha tournée isanandro 7 sur 7 magnano tournée fô contrat isanandro izay zany natonga zahay hoe ikofa nazonay nangatany eto amin'ny Zagnahary agnisan'ny lova tsara indrindra fanagnana tsara indrindra ny zanaka nitady lehilahy nahazo nitady zanaka viavy nahazo zay zany natonga zahay hoe namorogny lasité za hoe merci mon Dieu avy tsy vitan'izay mbola nitadiaviny zareo amin'ny collaborer hoe magnanaova hira mankasitraky anareo koa zay raha tadiavinareo presque nataony Jerry Marcos reo zandrom-pihira tafara retany raha efa nataonay jiaby izy iagnany zareo amizao io de mba variegna gn'anjaranay koa zao mizaha fa zay ndraiky tsy mijano mo fa mbola manohy fô raha mbola mokotra fô ke raha tiako volagny zagny raha tiako volagny zagny ny mariage nataonay igny Jaiany fisoragna Zagnahary apetraka ataontsika hoe mariage ta l'église tsy vitanay tagnatin'ny 17 ans zegny noho za be asa loatra mitourné fô mariage nay natao somary nangingigny nalakilaky zay donc cette fois-ci io za ary agnisan'ny raha magaga olo ino koa raha mbola andendanenao fotoagna hagnano mariage amin'ny olo nefa anao fa vita mariage amin'ny civil ara-panjakana nataoko mariage nony fisorako Zagnahary eo anatrea anazy za misaotra izy hoe ity olo nataoko vady ary nazoko zaza zay zany le mariage fa amintsika zany tsy mahazatra atsika olo mbola vifanojony moaly zegny fô mety atao mariage zay mahatonga anareo lasa nieritreritry hoe izy donc viavy vaovao narieny renin-janany igny non mbola izy fô izy fô ndraiky madamo taitay finely izy tiditra anaty robe tsaratsara robe de mariage igny magnan'izay koa zaza ty misy fotoagna tsy bota karaha ty mbo magnombomboatra misy fotoagna magnano sport continuité na sport zegny raha ilaigny aveke torimaso mila mahampy za zao tsy ampy torimaso de mibotabotoka sora jiaby iaina tsara mahatsapa fahasoavan'ny Zagnahary bien sûr Tans Finengo bonjour Jerry bonjour Tans za tegna karaha zegny Jerry Marcos tegna ny tegnako zany tsy mahasamy eboebo za raha tsy Zagnahary c'est Dieu qui est fort Zagnahary maefa gagana na mamorogny hira jiaby nampalaza za letry tamin'ny l'an 2000 zegny na naeziko nagnano ny tia la musique noho ny hitako le fagnampihany Zagnahary za amin'ny talentananako raha ta 1994 ka anareo zay te afantatra ny mpanakantonareo ity zany mba avantage atsika manko taloha mila mijery télé mila mizaha télé vao afaka magnino moa zany mafantatra mombamomba artiste ndraindray tsy takitra le émission fa amizao zany misy amin'ny Facebook ty samby olo mizaha émission agnatin'ny téléphone-nazy misy mahatsara azy izy ty ndraiky fa ndraikindraiky tsy hainy sasany mampiasa azy lasa magnaratsy olo mampiasa fialognana magnenjiky za mba mahay fa tsy tiako mitsabozy le lamba karana igny azavera zoky amizay za tsy vo question eky misy monda mikasiky lamba karana tamin'ny mariage nagnano lamba karana zegny zao izy moa isorako raha agnoko zay cousine madame baka Dubai nividy zigny satria teminay zegny misy indien misy karana zegny satria madame zany métisse avy amin'ny papany donc malagasy izy misy métisse
tsy azo avela zegny mifagnomezana voninahitra ray aman-dreninazy dia mba nataony mariage le karaha n'olo jiaby zatra magnano lamba fataony mariage ro bofabofoka be regny sy magnano costard fô ny mamety izy azy dia niezagna koa zegny mba nagnano lamba magnano magnome couleur an'zareo fahatsiarovagna zareo fa mirazam-be mamety izy azy zay donc toko fa sady tsy fady zegny na olo tsisy métissage raha tianao asanao tia magnano lambana sinoa mandehana be oririky anao tia magnano lambana ino edy zegny tsy haiko hoe européen midiry amy grande surface aby karakaraha zegny zay tanandreny zegny ataony misy olo zany agnaty Facebook ato tegna le hitanao hoe eny mampiasa Facebook hoe fifandraisana fifankahaizana fa misy olo tegna hitanao anao zany de ankaly any fotsiny amizao tsisy anao tsary nangalatry vadiny anao tsary namitaka azy resa bola anao tsary tsisy aregny ny olo mijaly miaigny izy amy fiainana anazy satria izy mitady raha tsy manjary fô izy zegny no ato zao misy araiky malvania zegny zao agnisan'olo tia raha tia problème agnisan'olo tia raha ratsy agnatin'ny Facebook ato de tsy era mahatonga izy magnano teny ratsy agnaty Facebook ato antegna tsary nandeha nangalatra mpangonjareo tany antegna tsary nandeha nagnino zareo tany anao raha fa agnanaovany toetra ratsy comme ça satria zay zegny fiainana nitaizany ray aman-dreninazy zay zegny le fiainana mahafinaritra izy ko misy raha mahafinaritra anao ka fa tia raha mantsimantsigny ao fô anao igny zegny le samby olo misafidy raha tiany karaha ataoko maloha za raha mijoro raha tsara amin'olo fô ary zegny raha mahatonga za tio zay mahatonga olo tsy afaka sotominao aminazy chancinazy na misy olo tsy tianao i tsy afaka iovanao na misy olo tsy tianao no maty anao i tsy maty misy olo latsika vagnamboetazy tsy maty satria zagnahary tompony fiaina karaha ataoko maloha zegny nina ary le olo amina zany le olo tsy tia za tokony tsy mandany fotoagna magnaraka page ato fô arary fô izy satria le raha tsy miantraika amina ary de efa tsy agnotoneko eky tsy mahagagy ino raha tsy tiavanao olo fô le olo za samy raha ataony zagnahary samy isany zay misy olo zegny zay na olo kibo araiky misy kambagna tsy mitovy araiky tsy mitovy amin'ny araiky misy araiky tegna manam-pahaizana misy araiky bado misy araiky bogosy misy araiky ratsy olo kibo araiky mama araiky rena araiky misy araiky manambola be tafiboaka misy araiky ndraiky tsy tafa amy fiainana io zany anao amy fiainana raha vao laninao maininanao amin'olo tafaboaka tezitra anao amin'olo tafa amy fiainana anao de tsy mety ahita mangirana tsy ahita mangirana anao ho an'izay magnano le toetry karaha zay ary zagnahary io tsy mamaly anao tout de suite ary tsy olo le ataonao ratsy igny mamaly anao karaha za zao mety asainao ataonao raha tsy manjary za mety tsy mahavaly anao fa anao amaray asa marary anao tsy raha vitanao ary aretigny zany tsisy olo maresy azy koa tsy zagnahary magnampy anao tsy abony dokotera na fatotra anao costaud hoe za tena masaky olo za na mpanakarena be magnefoefo anao koa fa ataony zagnahary marary anao de fa mahazonony fô za mariny tsy tompony tegna koa eo zanao ya hoy izy Joymar za zala mba tia hitanao agnamia ambiance mafana aminay eto Tamatave tegna mila anao zay aty Tamatave Tamatave ndraiky maloha franchement tanàna agnisan'ny marqué za souvenir be tamin'ny fiainako satria nagnome souvenir be tô zany agnisan'ny nampiainga ny lazan'ny Jerry Marcos
io Tamatavy io zara misy fotoana ataon'olona hoe avy Tamatavy aby tam 2002 za nagnano spectacle 2001 za nagnano spectacle Tamatavy mbola hira wera tam'izany mbola hira toezaka tianao toezaka tianao oha igny zay hirana tam'izay za fa efa pakafi za feno stadium barikadiny hitanao reo stadium zany le lasa stade manara-penitra koa io feno olo fogna io zay misoma Tamatavy 2002 za nagnano bon nagnano CPJS feno olo tam'izany tegna agnisan'ny nampiakatra lazako Tamatavy tsy foka ary mahafinaritra za de mbola teo agny amin'ny Tamatavy ihira regny hira le hatram'izay sy le vaovao. Merci Gino marina raisonnementanao izy merci Simon da Valera zandry olombelona tsy tonga lavitra fa kasoa ataonao olo zay razoky efa zagnahary fo no mamaly izy igny aminao. Oui zandry anao zandry Simon da lasa fampidoka ino zany magnaboaka torapo eto anao tsagna meziko tsigny fa io zandry zay manko nenina tsy ahaizan'olo atsika magnano tsara olo na zaho zany na anao zay mpagnano tsara olo mety tsy afaka managna accès hoe andeha mioka izy amin'ny Facebook ave fotoagna jiaby niaignanao firy-taogno zay taloha tagny mety tsisy Facebook anao nagnano tsara olo za ty hatramy fokotany olo fokotany araiky olo amina village araiky amezako fagnampiagna misy olo tsy haiko misy olo tsisy frais bakatsoliara agny magnonkogna amezagna frais bon efa tsy tany saigna zany fa regny zany aminaka amina iregny donc mahatonga za misy chance za aloha tegna marigny za tsy mafoaka tsy za tegna mafoaka fa zagnahary mafoaka de mampafoaka azy variagna za amle izy magnamia anjara tsara antegna magnamia valiny za tsy miteny hoe fiainako 100% tsisy problème na hoe raha au contraire za faraky zay miéviter problème satria za tsy tiako za va positif ny zavatra tsara fogna ny tiako raha rezagna amin'ny fiainako zay mahatonga za tsy mandany fotoagna amin'ireny ohatra hoe commentaire raha regny karaha zay mahatonga zay za zao raha ohatra mifankahita amin'ny namatsika zay zao zay solikerveny efa mikoragna amin'ny message sao tsy hainareo mikoragna amin'ny MP zay solikerve mpinamagna zay solikerve karaha zany koa zay sy koty lehilahy mahitsambo sura za fa rehefa mifanena zay ny olona makasary voalohany mety agaganareo za ty olona faraky zay fair play tsy fandalovana ry zalahy tany eto maro namatsika zay tiatsika olona tsy possible hiala eto de tsisy izy na olobe tsika karaha za manko fa babako zany ko mbola azoko nividigny de nividiko ny fisiany teto antany na tsy manambola izy tsy foko mihitsy babako niteraka za satria mbola kely za de taditoko gateny ampangoteny babanay zany zahay mianaka zay mianada fa tsy anjary izy moa zany efa lasa izy na rary zay le izy nefa olo mpagnano tsara olo zagny marque zay navia le marcos ka izy io zany mba taditiko ny tsara nataony olo mamanay sisany no mba nataon-jagnahary mbola eo na izy saika maty tamin'ny corona igny mamanay efa antitra hitanareo mitondra beky igny nitondra beky igny ary nagnisany natonga izy nitondra beky de corona igny tratrany izy tamizigny zay moa mbo tratrany fa izy fa antitra atteint 65% ny poumon mihoatra ny antsasany zany ny poumon nazy tratrany corona tamin'igny tamin'ny fotoagna confinement olo jiaby fa de vavaka manongalitra sy mitsabo tena izay isorako azareo amin'ny HGRA agnisany mba nagnano zay hoafany tamin'ny fahaiza-manao zareo satria oxygène double mamanay tsy afaka mitsangana misakafo amin'ny tuyau
sady natao sondy nandritrany presque 1 mois tsy azo vangena zay mamangy izy magnano protection isan-karazagna fa Zagnahary zany mbola nagnampy mba igny anagnanay i araiky teo i Jet Jolie za mbola tafomoe fô mahita sary no magnatao satroko igny satroko na tamy karana igny satroko na nagnano mariage igny mampimoezy satria izy tsy diko zegny le izy nipetraka teto za naharary fa anonantegna zegny mba tiazo sary miaraka amin'ny olo mpakafy aby ndraiky nagnatony mariage niaretako fô ela amizay nahefany igny za fa raha zany andeha niakatra tamy chambre hely karaha olo andeha toilette pissoir fa nefa za igny nangala zay eo za mangalangala rivotrely losaka za mipody mangala sary tienao ato zao misy anareo mametraka fagnontaniana tegna tiako hita satria zany programme atsika niany za makanao sady marina mihitsy raha teneninao zany izy Roland merci Roland de coucou tu es premier artiste azo atao fitaratra eto Madagasikara ou izy Antoinette raha soa fara velo makasitrika merci beaucoup olo magnano tsara olo tsy tsara fa olo sy tsara fanahy tsy ela velogno raha nada sagnatria ny vavy za ke zegny mila magnano raha tsy olo aveo ela velogno aza legna mauvais côté karaha zegny le raha za talohany mba nagnano karaha zegny mavoza toujours les bonnes personnes qui par avant ozy miteny vaza les bonnes choses ne durent jamais atsika miezaka miady amizay misy olo 100 ans olo antitry zoko be ray aman-dreny zay tamaro antsehetry tagny nahitako azy vake misy dadilanay zay koa 92 ans vao tantala teo za nahita azy 92 ans fa zany tsy hodrany foana menizegny antegna fa izy mbola velogno anora mbola matagna izy ary izy amin'ny resaka capacité d'écoute ndraiky intelligence mbola intact satria izy tia mamaky boky tia mamaky gazety ary mihaino vaovao amin'ny radio ka tsika aza magnano karaha zegny fa manjary mora kivy anao zany mahatonga ny sasany lasa manompanompa fahatany olo tsy magnano ratsy azy lasa magnanognano ratsy olo agnaty fialamboly zany magnano ratsy olo amin'ny Facebook ato tsao mba diso zareo aza miditra amizany anao avako namako za aloha mahatsapa ny magnano tsara olo dia récompensé zay tena mitena aminareo mivolagna aminareo za maro be raha hitako tena hoe mitondra chance amin'ny fiainako noho le tsara ataoko amin'olo zay hoan'izay mbola tsy nahazo tsara taminay mo taminahy izy mety tsy mahay fa karaha zany koa olo magnano tsara za eko be za mety tsy mavaly azy aminazy fa izy joroako amin'ny Zagnahary izy karaha nataoko tamin'ny vaiavy Silaty eo nijoroako mihitsy hoe amin'ny Zagnahary izy mba ho ela velogna ary ahita fahasoavagna amin'ny asa ataony mety za raiky magnano zegny aminao raha magnano tsara olo anao fa c'est important tsika ne tsisy dikany ambony tany eto c'est vrai mahatonga za aloha amin'ny fieritreretako mahatonga za mitady c'est pour mes descendants ho an'ireo zanako sy ny zafiko zanako zany tsy tiako andalo jaly be nandalovako igny tsy manan-trano mijaly manofa trano mifindra mitoravany tompo-trano anao raha ohatra ka misy maro vahiny loatra an-trano raha ny aignana jiaby zany miasa loha anao mandeha mangataka vola mindram-bola amin'olo atao fan-trano avy ny aignantegna zany regny zany tsy tiako iagnany zanako fa ampianarina zareo aveke anao koa mba mila mametraka zany mahatonga anay za aloha zany efa tsy de nenahy loatra za aloha sur et certain raha za tsy nagnano artiste ty za tsy miraharaha mipôzipôzy be my style manao mila mikoafy très bien mila magnano
mandany fotoana fa izy ty anao artiste ty zany mahanjary izy mako critiquen'olo fô ataon'olo resaka anao tsara en'olo anao raha ohatra anao zany sy zay zany ny artiste raha ny tegna fanirian'ny mpankafy aby anao zany de tsisy pentina mihitsy anao ary na ny tegna ne mba magniry zegny izovy ka ty ezy dikael za ialanao anao nialy ka tantareka ke raha tsara jiaby nataoko anao niany edy tsahira igny ao za olo mpisauvenao zany ataonao zegny olo Facebook ato koa mora mandray raha anao manao ratoratra sangisangy magnan'io resindreo tegna mariny zokinao boka mbo ndraiky mitady boserigna mitady ninazy zany anareo koa fa tafaboaka anao ndraiky tafaboaka zokinao tsara nitsovinao mavita tragno anao Zdikael Wassa zokinao tsy mbo invitenao mandeha amin'ny tragnonao tsara be i mbo hoe alo hely mbo zegny io zegny hitanao za sangisangy edinazy zegny fô zay ndraiky tiako fô ka ataonao ndraikindraiky fa tsy voatery fiainana tsy mila atao karaha zegny anao nazo tomobily tsara be igny nefa anao Zdikael io zany manana tantara hely za tsy mosara maro edy zay fankahita tamananary Zdikael Wassa zegny ava antala andeha hagnano hira Antananarivo za zao ko mamila conseil za zao nambarako izy renao zany ma izy magnano économie zany re vola azonao ake i tandrema fô za hitanao izy zany re karaha tsy possible za olo animateur ampiasan'ny radio tantalao za tonga Antananarivo avy nitomagny tsisy 1000 francs t'offrena bus anao zao tsy mino zandrika avy za fa Zdikael vao tonga Antananarivo nisy tonga de tsy nanambola tsaroany maro raha volagninao zao zay taona fiainana fa na tsy mino Zdikael zany olo avy manana tragno manana sono artiste zandry izy fa olo mba tegna miketriky manana tomobily fa mananjanaka zay zandriko za je dis toujours des bonnes choses pour les gens anao koa tsy magnandratsy za de toute façon za tsy de olo arignesina raha ratsy amin'olo zany za raha koa zay cadeau maoviana mandeha aza la tamatavy reto maro mihitsy magnafitra Jerry Marcos ho avy ambiasan'ny tamatavy 13 rabenjara ie za malo zegny izy aina ny aina Jerry Marcos zany tsy mba magnano hira mankaratsy olo Jerry Marcos zany hira soma fety zay le kadikadalenareo za fa olo koa fety zegny tsy miasaloany hoe tiako anao mbo tia zao hoe mijaly zay tsisy vary zay tsy zegny hira mpety misy magaga zany hoe atsika ndraikindraiky mihirahira mampalahelo atsika artiste izy edy sambola misafidiny fa za juste mikoragna raha mampimoe fô mivolagna hoe lalany vadiko za mijaly eky za zegny arô zany inganao marary eky fôna zegny hoe torana eky zao ny alanao karaha hitako hafahafa baka za hirahira magnanjeny afa re anao malahelo ke anao ndraiky ataonao mietsiketsiky le hira karaha hitako tsy de mazatra za fô izy sambola mifilignazy ninazy zegny hira kofa mifety à gauche à droite mietsiketsiky misaotisaoty izy raha n'olo sasany maro be olo magnano hira lasa mampalaza Jerry Marcos fa atao koragna satria izy nagnampony izy donc karaha zegny koa ny hira za manana hira slow za manana hira évangélique za manana zouk love tu me manque baby tafara nareo zany tsy maharika angamba le mpanao Facebook zany reto de ohatrany hoe patsipatsa foagna hira zay mahafinaritra mikoragna aminareo ato fa za miambigny question makasitrika fô raha ataonareo ato misaotra anareo saratavy ie misaotra anao Adolphe fiara-miasa tagny Sahatavy zegny tanàgna Maimandre
olo ny be ny tanàna ao sy ny mpiara-miasa aminazy mahafinaritra. Asipatsapa kely aloha. Mafana zala an-tragno ato e. Somary miboaka hely mba mangataka hira za zao boka tsy afaka mihira satria tsisy instrument. Firy zanakanao moa tonton Kokos? Zanako asehoko anareo. Io roa mianadahy. Raiky karaha mamany, raiky karaha papany. Zay. Ho an'izay manontany. Ino raha volagninao nga? Zaho izy mbola 13 ans. Sy nahazo vola hidirana spectacle ho izy 13 ia. Nataonao tao Maroantsetra. Dia nitomoagny tamin'ny papa sy tamin'ny mama. Tegna artiste gasy ankafiziko anao Zoko Jerry Marcos sady mahay mampandino mahay mandihy be anao. Merci beaucoup. Ajaya azala eo izy maïlis. Mia. Bonjour Jerry Marcos, bonne année quoi Andréo, bonne année. Za io zegny niambikamby ny question tsy dia misy loatra e. Za ndraiky magnaraka anao mahay mandihy karaha Michael Jackson hozy Hortensia. Ia anao boka fa mahay efa avy nahita ke. Mariny zany Jerry patipatsa ambiance gogo fa atao iny ira mampalahelo mankafy anao miandry ira vaovao. Iavitsy alo avy ira vaovao e satria atsika tsy maintsy mamokatra ira vaovao karaha zay. Jerry Marcos. Salut honorable député Bismarck. Félicitations aux anneaux, merci beaucoup honorable. Mankasitraka. Jerry Marcos zany tsy haiko fa za zany efa anjarako zany ho anareo zay malahelo. Za manko raha hitako akato. Maro be ny olo sasany misy sasany manana alahelo-ntsaigny sy marary fo amin'ny resaka politika. Sao zavatra teniko aminareo ny fiainana tompoko aza miandry olo anao na filoham-pirenena na iza no andeha ampiasanao izahavanao ny mangirina amin'ny fiainananao fa anao ho tonga amin'ny tanjogny zay na iza filoha magnara zao tontolo zao dia tsy maintsy misy ireo olombelogno misy olo tia misy olo tsy tia ary misy raha tsy miankina amin'ny filoham-pirenena loatra ny voalohany raha ataonao agnaty lakozininao. Ave makasiky ny safidy tompoko dia mahalalaka amin'ny be sy ny maro. Anao zao mety tia viavy jobojobo, za tia viavy fotsifotsy. Anao tia viavy mirandrana, za tia viavy frisé na malemy volo, ohatra zay. Donc les choix zany avec resaka fandresen-dahatra, fandresegna lahatra fa tsy forcé. Anao zao hoe volagniny hoe mividiana automobile anao terakany. Ozy anao fa za tsy tia terakany fa za tia Chevrolet. Ozy aminao fa mividiana terakany fa za zao karaha ataoko zao fa ela nytenen'olo anao mba mividiana minibus. Za tia vidy minibus eritreritry fa mbola tsy convaincu efa tamin'ny Sprinter za vao convaincu satria zay maro groupe araiky. Dia Sprinter ny antononanay misy 20 satria Sprinter misy 22 place ny tsika eto. Couleur ny tragno io zao mety tsy tianao fa karaha iny tiako na tiany amin'ny vady fotsy misy mainty io gris noir io anao ndraiky nenao mety tsy haiko. Karaha zay nataon'ny fiainana atsika za mba miforce olo amin'ny choix anazy fa karaha atao mikoty vehivavy manjengny olo tianao anao aza forcenao ke olo zay kotinao ka tsy agneky zany dia anareo viavy re tegna mahay zay. Misy olo zao makaty anareo dia hoe rehefa kotigna dia tsy maintsy agneky ve. Ary misy naman'le iza moa naman'le
le olona mikotanao mety mandrisika hoe miarana fa c'est un bon mec c'est zo anjaranao no mieritreritra hoe hiaraka aminazy za sa tsy hiaraka ary misy koa amin'ny fiainana matetiky ny olona raha manambady mbola mandeha miasa fao lay viavy le lehilahy zany efa hita mahavelogno anao za miasa chéri karaha zagny nenay ato vadiko zao nisy fotoagna mampalelo za izy be voka mbola mandeha miasa lakely agny tsy haiko sao misy raha mahazo azy anao miala miasa nao izy zany hoe tsy mitavandra miankina fotsiny amin'ny olo raiky na tsy haiko na zay na vadinao ary mbola misy le temps anao hoe tsy mandandagna aminazy tsy miantehatra aminazy fao anao mbola mitady vola fao nefa vadinao fa hitanao hoe mandeha miasa mampidibola ary mba mahaiza mivavaka zay ty olona tsy tonga lafatra de mivavaka misy grotely zay moko zay famantarana fahatsiarovana misy an'izany hoe Andriamanitra misy an'izany hoe Masina Maria ny olo masina zay gn'ataon'ny fiainana zay ny zavatra aloha zavatsara atsikato zagny mifamono faty mifampikritika foagna amin'ny Facebook ty na nareo ve tsy mba ndraiky miasa loma zanakanareo maray andeha hagnano toetry karaha io tsy voahanitra tsy hitandregnanao izy satria samy magnano zay tiana atao efa magnaraka ane le zazava izo ohatrany mety zany ataon'ny papanay ty ndraiky mamanay ty mila magnano izy karaha miboaka mila ratsiagna izy ka olo magnano publication mila hitavagna fakara ahoana tsika zegny ianina manontany azafady Jerry Marcos firy anao reo prêt-à-pot zay prêt-à-pot dia zay zany fito zay ny azoko lazagna azy fito zay prêt-à-pot fa za raiky fo lehilahy za rery no lehilahy lasa baban'olo jiaby zay natonga za nalaky responsable be tamin'ny fiainana lasa papan'olo malaky avake anao fiainana za magnadigno taizany andohanao zay koa raha tsara inona ny andohanao fiainana zany dia karaha l'escalier ho izy raha lahoaho azy hoe manonga tsikelikely raha ny tegna izy volagny namako zay tagnatin'ny Facebook tato koa Jerry Marcos zany ny failan'ny hira ozy olo tokony efa vita villa telo farany kely farany vitsy misy ato magnotany Yvonne Marie firy taogno anao za teraka tamin'ny 1980 efa tsy zaza fa izy ndraiky mbola misy olo zoky anjaranao mikontikonty efa tsy zaza ndraiky zay moka le volaniko efa maro ahitanay za anareo le zandry mandany fotoagna croiser les bras eto devant téléphone eto foagna devant Facebook eto isy karaha miboaka mankaratsy za eza la tamba fola fa zay 19 ans 20 ans zay mikofoko mitady hevitra mihitsy hoe zay raha atao nareo zao maro be fiainana nandaloviko tsy nio anareo asa nataoko tsy vita la musique foagna voilà eloazy miteny mpandraraha koa ianao Jerry Marcos ya mpandraraha za io managna production zay io mba misy radio tsika zay koa antala radio JM zay mahatonga olo mikaiky za DG satria misy zavatra maro tafomoe be anjara teraka 1980 izy mbola tegna tsara vatagna ah oui hein merci non volagna mahita zegny
Zay izy zay fiainana zany tsisy azo nianiany zany. Anareo zao mahita olo mavita raha averinareo fa hoe mora na tongavany tsisy mora zany. Fiainanay aty ndraiky ranomaso na tamin'ny Desambre teo fa misy ranomaso edy. Fa tsy hoe zay manko zany zavatra miseho anaty Facebook eto matetiky sasehon'olona ny tena fiainana misy andavanandro, surtout aminay artiste. Ny tsara le luxe foana miboaka ato. De lasa mialo amizay zany ny sasany zay mba te hitsambikina azo an'io. Non. Aza atsika ndraiky koa magniry raha amin'olo aza mialo. Aza magnaratsy. Za ty rô maro zavatra tsara hitako tiako tamin'olo zay. Ianareo ma za ty tamin'iza mbola kely théâtre 4L. Tamin'ny 1998 olo jiaby tamin'ny Tantala tao nisy Belgacom. Belgacom zany 4L avy Belgique regny de lasa la mode be nambidin'olo Tantala tao. 4L Belgacom. Ohatrany hoe am'izao fotoana zany ianao ohatrany hoe mahazo tomobile 4x4 lela mode regny zany. Fa za zany te hoanina fa tsy nisy moyen. Za ndraiky fa niasa tamin'izay, niasa tamin'ny radio. Jerry Marcos, DJ Marcos fa DJ. Piasan'ny radio, animateur journaliste. Mbola tsy anjara. Taty tamin'ny 2006 am'izay za nagnano business na tomobile la Réunion Madagascar. Nanana za 306, nanana za Laguna, maritra za nazo Nissan, Primera, maro tomobile namidiko tamin'izay. Zao za vao fotoanany na de za tamin'izany ara na bicyclette na moto tsy nananako. Letra na olombelogno za tsara navidy moto. Tsara navidy moto za. Sady za manko tsy de te za zany ampidramin'ny namagna fô. Zay ny moto. Satria za zany natatro. Za olo maheriherisitra mitondra tomobile na raha. Sao ndraiky tapatapoka kely tegna. Carrosserie vatagna moto de za tsy nividy moto. Na defa nisy moyen tafara. Za ndraiky mahay mitondra moto. Karaha zay. Anao hoy araiky teo mbeloko raha mbô zandriko. Hoy za que Dieu te bénisse abondamment frérot. Merci beaucoup Marie Nizelin. Jasho hoe mosy araiky mbola vakiky mana. Ie, araiky mitovy mamanazy, araiky mitovy za amin'ny zanako. Mbeloko raha mbô zandriko anao nefa zoko izy. Andeha hihinagna soupe chinoise, brochette, samosa, asambava atsika. Ya, mahirako raha igny. Tieny mamako mahita anao. Na maro artiste eto Madagasikara fa hafa ihany anao Jerry Marcos izy be anjara. Sady tsotra sy tsy tia miady amin'olo. Za aloha hatreto mbola tsy nahita anao ny famaly amin'olo amin'ny FB ato. Fa iranao fo nataonao. Toy izy fa tsara. Merci be anjara. Anao matsapa zay. Zaho de fiainako zay. Fiainako zay. Za tsy efiko mitady histoire amin'olo. Za koa magagaza misy olo ato mitady problème amina. Vao teo zao nisy olona miteny hoe minano maloto ny za. Za tsy haiko. Comme ça. Tsy azoko. Misy adiniko agnarana anazy fanotononiko taky. Le fiainana zany tsy azoko mihitsy hoe magnino ny olo tsy magnano ratsy anao de tonga de petahanao. Tena miexiste marina moa zany le Lucifer io. Le Satana io zany tena miexiste veriko mba hoe anjely sy ny tsara sy zagnahary foana ny tegna hoe tietsika olombelogno. Fa misy olona zany tena mivoy an'le ratsy mihitsy. Misy manontany hoe amin'ny trano io avoloa rio. Anao ny ene aty Antananarivo za io aminay aty.
Bonjour, Wizeloise Anissa. Mba umeo resaka éducation financière. Éducation financière aloha, za zany tsy de avanana be loatra amin'ny raha zany fa iny misy fahaiza manao ihany matoa anao tafa tsangana kely amin'ny fiainana. Ny gestion zany no amboarina. Rehefa anao zany mitady vola, mahazo vola anao, aza mba manao dépense plafonné. Zany hoe lanina complètement i vola io. Maeza miditra amin'ny zavatra prioritaire. Misy zavatra priorité zany no amoanao vola. Anao zao miditra anaty trano, ohatran'ny tranonay aty zao, efa mila raha nareo mijery misy mareo marqué agny, tsy haiko mbola tsy nresany sasany, mila entretien izy ty. Ny peinture zany. Fa manomboka mila amboarina. Satria fa ela izy ty tamin'ny 2009 nagnamboa 2011 izy vita. Efa indrondro zay nagnano peinture ary lafo magnano peinture. Kokoa ira tiako Aristide. Ka io zany raha resaka financière zany agnontanianao mba misosokevitra. Anao zany rehefa mba mahazo vola, maeza magnano économie, maeza magnano ambadiky. Fa tsy volanao jiaby, zay problème mandalo amin'ny hitanao de mila vahana jiaby. Ty zao mila vidianana zao. Ndraindraiky anao mety amina zany zay ny anarana mitady vola, raha volony obligatoire tsy maintsy ataonao pare, vary amin'ny gony, mampianao anatin'ny ray volana mahery. Avake hofantranonao comme mbola possible, payez-vous na 2 mois na 3 mois. Raha misy moyen. Eo anao mitady zay ahitavanao ny loka. Ahitavanao resaka raha. Ho anareo zay, za tsy hoe farany mahay fa misy nagnotany resaka financière teo. Karaha zay le izy. Mila mahay zany anao migérer le vola am-pelantagnanao. Vola tsy mety mahampy zany. Magnino misy olo multimilliardaire nafantaranao azy, sanatria zany izy mare anao aby nindramany vola. Zava misy zany. Mon honorable tanteraka hoy izy monsieur le député Bismarck, aminao hatrany le hira bonne chance zokinaka. Ah oui, merci. Merci Dieu. Misaotra anao ko namako Bismarck zay nampindrana an'le toerana nanaovany tournage ny clip. Bonne chance. Hitanareo izy igny anareo zay magnontany hira ny Jerry Marcos. Hirako anareo mieritreritra patsipatsafo, patsipatsa. Ya. Izy igny malo nazoko vola patsipatsa igny nagnanaovy tournée pendant 1 an. Tsy namorokira. Merci aminareo. Après confinement, patsipatsafo. Nazoko vola. Saotra nareo amin'ny Facebook sy pakafy. Fa ny hirako bonne chance izo ira vaovao tsy de ela loatra. Miteny hoe bonne chance atsika miaraka hoy izy bonne chance. Misy anao za olo tiako bonne chance. Sitrika Zagnahary tsy maintsy tafita. Na maro ny vavan'olo tsy maresa atsika. Bonne chance, bonne chance. Eka bonne chance célibataire na manambady. Na astro-drana amin'ny ray aman-dreny andeha hitady. Bonne chance. Fitadiavana mampandeha bonne chance. Zay gny ranahigny. Asa ratsy tonikira zay tsy mba tianareo amin'ny fiainanareo. Anareo tsy mahay mikoragna raha tsy patsipatsa io. Tsy mahay mikoragna anareo raha tsy à gauche à droite fo. Tsy azala na mihodigny fo. Le izy zany amina nareo sady entiko magnano visite la ambony aty. Ankoatsika sady mano directeur. Le hira zany mety ataoko amin'ny hira mitsiketsikety zany bonne chance. Zany tenen'ny député Bismarck teo. Satria le hira miresaka karazana fijoroagna tsara. Tanareo mijoro tsara aminao anao. Mana le tenen'ny Bismarck teo hoe tanteraka aminao izy le hiranao bonne chance. Eh oui. Na maro ny vavan'olo tsy maresa atsika, vavan'olo magnaratsy ato. Soran'Andriamanitra tsy naresy. Vita ny mariage, vita ny tragno tagny antala. Raha joroko tsara amin'egny nafo. Zavatra andeha hira hoe reseky za zegny mijaly za zegny iratsana avaratry hoe marary azafady sanatry ny vola
za tsy hirira magnanjaina satria mila mijoro tsara anao sa karakory présidence vantokiky izy mba mivolagna raha tsara amin'ny fiainagnanao hira io boka ozo mijoro tsara za boka big MG mihirahira lehilahy manambola za lehilahy nanjary manambola tsy nety misy fitaperana big MG keo nanjary manambola fa marany gong aby izy mivolagna izay fô za zoky nandre mivolagna izay za tena morigny hira ka mafidose na afidose fiainagna tamin'izigny satria zahay mandeha magnano montage ny clip igny fa very nangalarin'olo autoradio mafidose za kafinira amboara sauce za nidiram-bola tamin'igny million par semaine tam 2004-5 nampalaza amboara sauce 2 ans za tsy namorokira raha sauce fô ty fô tsy haiko eky anareo maregny koragna anazy zegny lasa agnova tonikira amizay le zandry sasany sy raha fa marigny zany arandra izy io karaha zegny nareo entiko mivisité mba mandeha za boka antragno mba tonga mba malamalaka rivotrela ty Antananarivo aty mba vany fandehanagna agnatignaty ala ty anao ndraiky ho izy tegna nitadika nambiny nitady anao nahita jery joro tsara mafisaka lela merci beaucoup Michel Marie ya zegny boka salame tratry ny taona tsy tahita mandehandeha lava tongotra anahoana bonne année tsika ya olo fanankirana kora aminay zao vao mifankahita magnano mbola tsara zay fiainagna zany anao mila nanjary fanapasan-damba koa ambony aminay ty tsy ampiasaigna baka izy ty nefa toerana mba mahafinaritra aty ambony ty